juba jah . neli on . no ei saa , see jätta ainult . ei , mitte ainult , vaid see raudselt . raudsepane tuleb siit . Artur , kuidas ta sattub ja vaatame siis õige pea , kuidas , mis positsioonil on . raudsep täiega segab ära . püüan hoida teid kursis nii palju kui saame siin selle aja võtuga . igatahes oli väga põnev duell on käimas seal teise kurviga peal ja . Otsast ei saa mööda nüüd . ja see kallas on ikka koos .
midagi ka muutunud? Altura.